Zeicahdah Pathian ral thum cu um hau ti si ahcun ka dawt ta u khuachia hlennak kha nan doh khawh nakhnga Pathian nih an pekmi hna ralthuam vialte kha hruk u ti si. I zeicahdah Paul nih hin ralthuam tling i hruk u tiah si ahcun kanmah fimnak, kanmah thiamnak in zeitik hmanh ah Satan tufawn na tei kho bal lai lo. Ralthuam Pathian an um ka ti kha. Zeizat? Ha? Zia Efesa ngam paruk am he pahra in kultiar reu ka tin ham chu te. Ah, ya thang sung pa chim hna lo maw? Ralthuam a thalomi paoh kha tuzan rawvulh u. Mu rawvulh u nan the colh lai. Cucaah cun Pathian Satan nih hin tufak kan duh lengmang tikah hin ralthuam tling kan pek lengmang i cu ralthuam tel loin zeiti hmanh ah Pathian liangngannak khi langhter khawh a si lo caah tuchun zongah hi vun pek ka duh ṭhanmi cu le nau hna zei ruangah dah ralthuam cu kan herh? Chim ta u, zeicahdah? Mirang holh in. Ha, la ṭhan usih. Mirang holh in. Khuachia hlennak lawng si lo ee. Minung pakhat pakhat hlennak zong si ko cu hi. Khuachia cu hlennak vialte pa si. Tufawnak vialte pa cu khuachia si. Johan parial ka rel le ti. Mah caah cun minung cu hlen fui tu mi kan si. Mah hlen a fui tu mi kan si caah khan khuachia hlennak ah kan rap ah kan tla nakhnga lo Pathian ralthuam paruk hi a zungzal in ken u law tiah kan ti. Cucaah cu khuachia hlennak kha kan doh khawh nakhnga, tufawnak kan doh khawh nakhnga, thlacam nun kan neih khawh nakhnga, Baibal nun kan neih khawh nakhnga, Bawipa thangthun kan neih khawh nakhnga ralthuam neih hau. Pakhat ah ka chim cang, pahnihnak ka chim cang, pathumnak kal lai. Khrihfa mi nih hin ral pathum kan nei te hna kha mu. Pumsa ral, vawlei ral, thlarau ral kan nei. Cucaah tuchun ah hin hi zumtu vialte nih hi ralthuam tling paruk ngei lawng ah hin Bawipa lawmhter thiam a si. Lo ṭhan lai. Ralthuam tling paruk neih hnu lawngah nangmah naa lawm lai. Bawipa a lawm lai. A pathumnak ah kedan caah dana thawngṭha chim u ti. Kha. Kedan caah dana thawngṭha chim u ti. Ka ta hna lai, nan kedan caah. Rom ralkap nih hin kedan dan loin zeitik hmanh ral tu bal lo. Kedan dan loin company ah rian ka ṭuan ko timi kan kut thler tuah usih. Lo ca he company hmanh ah pei he te kedan dan cu te. Ma caah cun kedan timi dana thawngṭha hi Khrihfa zumtu hna nih cun dainak thawngṭha hi thawngṭha tam kho thawngṭha hi chim peng law na sual man lai lo. Ngor than tuah lai mu. Thawngṭha khi ruah peng tu hmanh Pathian khamnak dawtnak a vel zaangfahnak ruah peng hmanh na sual man lai lo. Na sual man lai lo. Sualnak thawngṭha na nei fawn lai lo. Mah caah kedan loin Rom ralkap hna nih raltuknak an kal lo bantukin zumtu hna nih cun dainak thawngṭha khoika poah dainak thawngṭha ready te kan um si ahcun suahpahnak in kan luat lai ti kha hika hmun ah hin a vun chim duhmi si. I thawng kedan nih dah zeidah a langhter? Exodus 12 11 na to si kha na hmu kho maw? Ka fale kan khung ha maw? Please. Ka 3 2 1 na puan kha. Soihnot kan nan thei maw? Soihnot. Soihnot nan thei mak fale? Nan thei lo. Soihnot ka thei ko timi dir to a si. Soihnot ka thei ko. Soihnot thei mi dir to kha. Oh. Soihnot ti si nan thei ko lo mei? Ah. A thei lo, a thei mi ka thu. A thei lo mi dir diu. Please. A thei lo mi dir diu kha. No nge chu kha. No nge chu kha ko ta kha. Soihnot thei mi thu lo, a thei lo mi dir. Ke, ma cha chun nam puan kha soihnot u law ti fe te a tem chu chu a tem a tem mu a tem mu cun kedan kha dan nan dan lai ti chu kha Moses nawlbia si ho Moses hlalio zong kedan he khon ning hi mu Isaiah song 2 7 please. Kha zo to lo. Tlang cung in a rami lamka tu na ka ti maw ka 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 maw ke Bible ca hin nan kai thawngṭha chim tu mal lo cu Bible ca hin khuaruah si ka ti se mai zia nan kai in thawngṭha chim pakha mam lo Bible ca hin kei lawng te chim cu ka hi pe rel lo te chim khawh a si. Mah caah pe kan thina kha Saint Francis nih missionary vialte nih pek hna kha a thlah hna. He ti lawng ah bia va chim ti hna kha. Laimi cu her tikah bia chim lo in her lo bia ka chim lengmang le her mi kha ka chim tu lo. Cucaah cun thawngtha tlang cung a rami lamkaltu hna mit cu aa dawh tuk ee zong bal lo ai bal caah kei cu aa dawh tuk ee ti khakha Paul nih Rom pahra hlei nga kha chun ṭhan kan ta lai. Cucaah u nau hna kedan nih sawh duhmi cu ready tein khamhnak thawngṭha Pathian dawtnak Pathian thangṭhatnak kha ready tein um peng khi si. Ready tein um peng khi si. Khakha kedan nih a sawh duhmi si. Mirang nih cun shoe represent readiness to spread the gospel ti. Kedan nih cun thawngṭha phan ka ready cang hi. Ka ready cang hi tiah si an ti. A pahnihnak ah kedan nih cun i hliamnak vennak caah cun kedan nih hin thi ka ning a ṭhatter. Kedan nih mu thi ka ning a ṭhatter. Cun kedan nih hin a fangmi kha a damter tiang kha an zumh. Cucaah cun kedan nih hin kan pum hi a bawmh an ti. Ṭha te zumhnak a mu. Mah ca khoi ka nan kal poah ah kedan dah dan u ti si. Kedan nih a sawhtermi cu thawngṭha chimnak caah daihnak caah ready kum cang lai ti hmelchunhnak si ti kha hika hmun ah hin vun chim ka duh. A donghnak ah phaw caah zumhnak kan ta lai. Phaw caah Phaw hi a tam bek tam bek ṭial. Zumnak tel loin Pathian lung lawmhter khawh si lo. Ma ca zumnak kan timi cu kan chim lengmang kha Cuma te mi cu Pathian bia nung khi si. Pathian bia kal khi si. Khrih kan chimmi kal khi si. Zumnak timi cu Khrih bia nun kha zumnak tiah a ti caah phaw caah zumnak kha kan zong law a ti. Warehouse ah zumnak kan hman lai. Ka chim cang kha Laimi hello te midang hna kha chuncaw na ron piak tong hna kha mu. Miphun hna kha mu. Lunch khan na ron piak tong hna ko. Atu cu Laimi nih miphun dang zong kha lunch zong an rom ti lo ee ti kha an ka chim cang ka lawm ngai te. Cucaah cun na rianṭuannak ah zumnak kha i tlai peng. I tlai peng. Kuka na kal pawl zumnak kha i tlai peng. Culo ahcun phaw cun khuachia nih meh bantukin a simi thal in an kah tikah khan na te khawh lai tiah a ti. Zeitik caan ah dah zumnak kan hman lai tiah cun kha. Zeitik caan ah dah zumnak kan hman lai tiah cun a zungzal na hmang lai ti nak ko. Nor than lai. Zeitik caan ah dah zumnak na hman lai? Inn ah na hman lai maw? Sen na sen na hman lai maw? Khuale na hman lai maw? Indi na na hman lai maw? Tho na hman lai. O susim na hman lai. Thingthei ah. Zumnak cu khoika puan na hman lai ti sa dongnak ah ulanau hna mun ta usih. Genesis 15:5 cun Abraham na thinphang hlah keimah cu phaw bantukin ang bantuk ka si. Ah tu tu Abraham caah va nom la khawh lai ning khi khi kei tu na phaw ka si. Abraham nih Pathian cu ka phaw si tik a fiang tu te ah khan Abraham kan na paw ah khan thluachuah tlung ko cu. Zei ruangah vawlei cungah thluachuah mi hna hi zumnak ke kalmi an si. Pathian bia kalmi an si. Jesuh chawngpan in kalmi an si. Cucaah Abraham na thinphang hlah. Keimah cu phaw bantukin kan zoh lai ee ti. Salm 33 ah ruahchannak in Bawipa cu ka hngak. Amah cu a ka bawmtu le ka phaw a si ti. Bawipa cu ka phaw a si ti bi fiang cikcek u le ti. Roman nih hum lai lo dakaw. Barbecue e, CCQ e, zeizat khi um lai lo. Bawipa ka lawm ton ti pang ko lai. Pathian cu Psalm 84 verse 12, 11. Kha mah tluk khan Baibal caah hin Pathian cu phaw ah aa tlaih cangmi cu na zumhnak kha na zumhnak kha na zaw zong ah va hmang, na dam zong va hmang, rian in phual zong va hmang, rian ani zong va hmang. Na zawt kha i lawm, na dam kha i lawm ve. Zei bantuk thil tong i lawm, na lawm lai. Na zumhnak nih pei lam an hoih lai cu. Kha sia cun zeicahdah zumtu hna nih ralthawm cu kan herh? Zei ruangah kan ta lai? Bawipa nih chuan pe hna seh.